Kaypin Nelly Wayta, kutipawan kachkaniku. Pay tikrachiq rimaq qichwapin, wayra wasipi rimaq, hinaspapas aranway pukllaqtaqmi, etc. Mana iskayrayaspa, achka rurayniyuq warmi, qichwa simichikman llamkaspa, kawsayta quspa puriq. Allillanmi turay, ancha sumaq napaykuy qankunaspaq, kay Arequipa llaqtapi tarikuyku ancha kusisqa. Hinallaqtaqmi Abel Ancallewan, kuska kachkaniku, payqa qichwa simita tikraqpas, hatun redes sociales nisqapi qichwa simita mastariq, wayra wasipi rimaq, partidokuna rimaq hinallataq, mana pantaspayqa cine umalliq, ancha kuchisqa qanwan kasqayku. Kusa waqllay anchata nuqapas yachakuyki kayman mink'arimusqaykumanta. Urpisan kay imacha kaysan parlarina chaymantacha tapukuykuna kaqtinqa kutirichisaq. Kunaqa kay Peruminpi kachkanku, chaymi huk iskayta tapuyta munaniku. Imanaytataq kunankama Arequipa llaqta hapisuchkanki? Chaninta hapiwashanku, sumaqllata chaskiykuwanku, q'uñillata quwanku nuqaykuman puñunakunaykupaq, kurpakunaykupaq, chaypi apawanku autukunapipis, mikhuytapas q'alata quwanku, chaninmi llank'ayniyku karishan, kusisqan tarikushayku. Cantari, Abel. Nuqapas kusisqa waqmanta kutiramuspa qhañuwata masikuna karan paykuna tupariyku chayqa allillantan pusarishawanku. Ruphaylla sinchita ruphasqa Arequipapi kunan p'unchaykuna chaylla kasi. Ch'uspipas q'ataywan pasaqta ch'uspikuna chaypi ch'anqaywan yawarchayta. Mana yawarchaypas kutirakapas imanalla. Mishk'i kashayku. Mishk'i. Willallawayku, imaynatataq waqyasqa karqanki, icha maymantataq waqyamusqa? Qaninpa wataña waqhamuwaranku kay Perumin anchaymanta. Limaman purinapaq pandemia ukhupi tarikusharayku, ichaqa nuqapaq llank'anay kasharqan, hinataq mana atirquymanchu nirqani, hinaspa turanchis Abelchata waqaykurqani, mana nuqa turay atirqusaqchu, ichaqa qan puriykuy nispa nirqani, hinaspa paykuna qaninpa wata purirqanku, chaymanta qayna wataq waqhallawankutaq huñupiñataq ashkhataña ashkhaña hamuychis mana iskayllachu, aswanpas ashkha hamuychis nispa niwanku, nispa waqhanakuspa akllanakuspa imaynacha llank'ayniyku kashan chayman hina kay llallinakuypi hina hamurqayku. Imaraykuchus ashkha runakuna, runamasinchiskuna, pikunachus yachakashallankutaq simi tikraqkuna, paykunapaq kallarqantaq kay kastilla simipi evaluación nisqa riki, imachus kay qillqa, documento CV chaykunata taripachispa, entrevista personal chaykunata, chaykunata wasapaspa chamuyku nuqayku kayman akllasqa. Kaqllataq panachanchis Nelly nisqan hina kay 2021 watapi kay Perumin paykunawan llank'ayta qallarinchis. Nisqan hina karan remoto nisqallapiraq kay imaraykuchus chay watakuna sasachakuy karan kay COVID pasaqtapuni riki lliw tiqsimuyuntinta hap'iyu chayqa chaypi riki mink'arisqa karanchis Limapi chay virtual nisqapi aparikuran kay Perumin chayqa chaymanta pacha qatipamunchis. Qayñawata purimunaykupaqtaq kay kikillantaq riki huñunarikuspa kuskamanta chaypi churanakuykunaman haykuyku qayñutaq ichaqa waq masikuna allin yachayniyuq kallankuta paykunapas allinta kay llank'anamanta o kay imatachus aparishayku chaykunata yacharllankutaq ichaqa mana anhinakunapi purispa nuqaykupas haykullanku chayqa kikillantaq kay watapas kay wata aparikunqa kaymanta iskay wata qhipamanña waqmanta aparikullanqataq aqnatan riki puririmushayku waqllay kay llank'aykunapi kay Perumin 36 kaqpi. Willayriwayku, imamantataq Peruminpi llamk'ayninki kachkan? Ichapis llank'awshayku kay Castilla simipi kashan interpretación simultánea hina sutiyuq kay cabinas de interpretación anchay sutiyuq kashan chay ukhupi tariyukuyku maypachachus imaymana kay hinantin suyumanta chayamusqanku nuqayku kashayku kay sala David Bayón anchaychapi hina chaypi riqsiykuchishanku kay imaymana willakuykunata imaynatacha minería ñawpaqwan puriykushan imaynacha wakin kay hatuchaq empresakuna llank'awashanku kay Perú suyunchispi ima sasachakuykuna kashan sasachakuykuna kaykushan imallataq kashanpis allin llank'ayninku minerías ilegales chaykunamanta qhawarikushan. Ajá, hinaspapas kashallantaq riki chay hatuchaq empresakuna mayninpi astawan kay qhipa p'unchawkunapi rimaykunku warmikunas llank'an chay minería llank'anaman waykuykushan. Lliw chay exposiciones nisqakuna kashan chayta riqsichinku chaykunata nuqayku qhichwa simiman tikraspa willallaykutaq. Kaqllataq pikunachus hamunku waq suyukunamanta Canadá chaykunamanta rimashanku inglespi riki chayqa chaykunatapas huk masikuna kallankutaq inglés español castilla simiman tikraqkuna chayqa chayta nuqaykupas tikrallaykutaq qhichwa simiman kaqllataq aqnata aparikushan kay llank'aykuna chayqa hunt'apanarikuspa chaykuna kashan llank'ayñiku kunan p'unchaykuna Neliq nisqan hina. Llaqtanchik yachananpaq aswan achkratikaq runakuna kananpaqpas ima requisitokunam kanman llapa tikraqkunapaq? Chaypaq paykuna mana sinchi sasachu kaykunaman churapakunankupaq aswanpas yachananku qhichwa simi rimayta hinaspapas pisitapaschá imaymana kay tecnología chaykunawan llank'ayta ruwayta hinaspataq ichaqa aswan kana práctica kana imaraykuchas achka kanku qhichwa simi rimaq ichaqa maypichas mana chayman hina yachasqa kashanku chayqa qallariyninpi achikan sasachaku paykunapaq ichaqa chaymanta hap'irunku chayqa tiranku pacha tiranqaku pacha ichaqa chayta riki Ministerio de Cultura mink'arimun sapa watan kay traductor intérprete oficial minkul paykuna sutinkupi imapas kay resolución lluqsimunanpaq chayman paykuna haykurinanku puririnanku nispa chaypitaq riki kay curso nisqata aparinqaku yaqapas 20 p'unchay chayman chaywantaq riki paykunapas lluqsirimunqakuña chay imatachus mañarikun kay llapa institución nisqakuna kay gobierno taqamanta chayqa chaypi llank'arinankupaq. Ari ahinapuni karishan ichapis pi nuqaykuta huk profesionaykupas kanman ahinata riki riqsichiwanku hinaspa kunan purikuyku hinantin mayqinchus oficinas instituciones chaykunapi waqariwanku chayman hina puriykushayku imaraykuchus llapanpaqpis derecho hina kashan chaytan hunt'awachishayku riki. Willawayku kay hina llank'ayniykimanta. Kunan p'unchay nishaykiku hina ña tikrarishaykuña riki chaymi llank'ayñiku kashan wakin tapurikunku pikuna kankuna kankichis nispa chayqa wakinqa riki imachus kay consulta previa chaykunapi wakinpiqa imaynatachus qillqa mayt'ukuna kamarichikushan nuqanchispaq derechunchiskuna kashan qillqa mayt'upas kaqllataq riki kay conveniokuna kashan a nivel internacional chaykuna hunt'arikushan chayqa chayta tapurikunku chayta chaytasna yaqa ruwashan riki kunay. Hinaspapis riki nuqayku riqsiyushayku imaynatan kay empresas nisqakuna kay suyunchispi llank'ayushan chaykunata ima chay kamachikuykunata kasqankunata chaykunata hunt'ayashankuchu manachu lliw chaykunata riqsiykushayku. Hinaspa nuqa warmi kayninpi allin ñawiwan qhawaykullanitaq maypachachus sapanka huk empresa llank'ayninkuta riqsiykuchishanku hinaqa rimaykushanku imaynan karishan kay estadísticas nisqa ukhupi warmikunaq llank'aynin kay minería sector minería chayman waykusqanku sapanka huk empresa rimarin kay porcentajes nisqakunapi llallinakuypi hinaraq nishanku ari nuqayku llank'ayushayku kay inclusión nisqa ukhupi chaypaqmi warmikuna llank'ayman waykushan ichaqa mana yanqa qasi hinallachu aswantapis riki astawanmi warmikuna llank'aykushanku gerencia chaykunapi mana kay unay hinallachu wayk'upakuqllachu imallachu mana aswantapis riki kay profesional nisqakuna ingenieros chay gerencia chaykunapi hatun cargos chaykunaman warmikuna waykuykushan qhipa watakunapi nispa chaykunata willawanku hina chaymin nuqa qhawarisqayman chanin karishan riki chay llank'aykuna warmikunapaq. Chaymantapas rimarinku kay imaynatan t'ikrarikushan kay energía nisqakuna imaraykuchus ñawpaqkunaqa llank'arikuran kay energías kay mayqankunachus qhillichan pachamamanchista rimarishanchis kay combustibles chaykunamanta riki chay descarbonización nisqakunamanta riki rimarikushan anchakunasuna yaqa qhawarisqayku mana allin hina kashan imaraykuchus qhawarishanku intiwan energiawan llank'anankupaq utaq kay wayra energiawan llank'anankupaq chaykunata qhawarishanku gastapas qhawarishanku imarayku mana chayta kallpachashanchikchu chaykunata ima yaqsuna allinpaq chayta qhawarishanku. Ari hinallataq kay qhipa p'unchawkunapi huk empresa musuq llaraq riki riqsiykachimushanku pisimanta pisi paykunapis imataq kay tecnología nisqaman waykuykushanku ñan kashaña kay equipos automatizados nisqakuna Riki chayqa manaña chaypi auto q'iwiqkunachu chay volquetekunapi maquinariakunapi manaña chaychu karishan ichaqa chay automáticos nisqakunaña kaykushan ichaqa ninku paykuna mana chaywanqa nuqayku maskayushaykuchu aswan pisi runa llank'anantachu aswantapis chay runakuna capacitacionkunawan astawan yachaykuspa kallpachakuspa yachanankuta imaraykuchus chayqa riki chay imaynachus celularta qhawaykunchik ni pantalla qhipanta chayninta paykunaqa chay autokunata manejanku imapaq chaykunata ruwashayku ninku astawan kay seguridad karinanpaq wakinqa ima accidente kallanpuni riki hinaq chaypi ama sasachakuyman waykunaykupaq chaykunapi llank'awashayku nispan paykuna chaykunata yachaykushayku kay p'unchawkuna. Hampa hawarisqaykiman hina imaraykutaq kay hina llamkaykunapi mama simipa kaynin aswanja qhichwa simipa? Ancha chanimi kaykuna qhichwa simipi mana qhichwa simillapichu aswanpas riki wakin simikunapiwan kanman maykunapichus ruwarikushan kay llank'aykuna kay mineriamanta chaykuna imaraykuchus kikinpi kaq runamasikuna warmi qhari wakinpiqa mana yacharinkuchu imas ruwarikushan ima nispas paykuna kutirichinkuman chaypaq riki para chay consulta previa chaykunapas kashan hinaqa chay musuq yachaykuna iminatapas paykunaman chayrispa hinaspa paykunapas yacharinkuman imataq apakunqa llaqtankupi allinchu manachu yanapanqachu manachu chaykunapaqmi kay qhichwa simi o aymara simi mayqan simiña kaspapas nisqay hina kananpuni kay hina rimaykunapi mana hinaqa kaqlla kanqa kay ch'aqway huchatari mana puririnqachu llaqtapas riki perjudikakunqa utaq riki sasachayman haykunqaku kaqllataq mineria t'aqamantapas qullqi usunqa pacha p'unchaykunapi usunqa chayqa mana riki yachasqanchis hina imaymana askha wara pachaqñipsuna kashan kay conflicto social Perú suyunchispi chaykuna aswantaraq riki wiñarinqapascha. Chiqaqmantapas imaraykuchu huk kamachi kay Perú suyunchispa kashallantaq riki chayta hunt'ayukushanchis kikin constitucionpipis niniki kay lenguas originales chaykunaqa riqsisqa karishan hinaqa chay qillqa mayt'ukunallatan hunt'ayukushan hinaspapis riki lliw kay empresas nisqakunaqa hinantin mana llaqtakunapichu kashan riki aswanqa ayllukunapi kashan chaykunawan llank'ayushanku sichus kaykunata riki paykunapas chaninchaykushanku riqsiykushanku mayninpiqa wakin runamasinchiskuna niwanku riki maytaq pullirawaq kaspalla qhichwataqa rimay o may aylluyllaykipi qhichwataqa rimay nispa niwanchis chayqa mana chaninchu kashan aswantapis kay espacios académicos nisqakunapi hatuchaq empresakunapi hinantinpi karinan kay qhichwa simi rimayqa mana riki wasillanchispichu ni karu pakallapichu ni imachu no llapanman waykunanchis nispapas llapanchis nuqanchis kikinchis kallpachakunanchispaq chayqa kashan huk derecho nisqa hunt'akushan chayllami karishan riki chayrayku kay hina llank'aykunaman nuqaykupis chamuyku hinaspapis aswanta runa siminchispi qhichwa siminchispi kan willakuykuna naqa allintami hap'iqaykullanchistaq riki chayraykus kaykunaqa karin. Chayna. Imallatapas nikuwaqchu rimasunpi masichikunaman? Imaymanataq nuqayku masinchiskuna rimasun chaymanta qhawarimushanchik paykuna willariyta munaykuman ichaqa Neliq nisqan hina yaqasuna ña nuqanchis yuyayninchismanta qichunanchisña kay p'inqakuykunata kashanpuniraq chayraykupaschá mana riki pasaq k'uchun k'uchun imaymana ruwanakunapichu kashanchis riki qhichwa simiña kaqtin mayqan simiña kaqtinpas mana ya q'uncha punkullapichu utaq chakra patallapichu rimakuchun aswanpas riki pasaqman riki kay imaykunapichus llank'ana kashan ruwana kashan chay kikin simipi hinaspapas maypachachus kikin siminchispi ayllukunaq siminpi rimarikun yacharikun chayma riki ancha chaninqa kashan yachayninchiskunapaqpas nuqanchispaqpas kaqllata llaqtamasinchikkunapaqpas allin kawsaykunaman ayparinanchispaq chayqa anchayta nuqayku niykikumanpuni matriykumanpuni ama riki napaykunallapaqchu ima riki umalliqkuna kanku kan sapanka riki napayrukullanku chaymantataq riki qasqan ima rimaytapas riki wakichanku kay kastilla simipi utaq paykuna hawanmantapas urayman hawankupa aqnalla kashan chaykuna tatinaña qhawarisqayman tina. Ari ahinapuni maypachachus kay willakuykuna qhichwa simipi chayan hinaqa riki llapanpis kikinchis kasunman riki mana Ajina wichaymanta qhawaykusqa hinallachu kikin llapan yacharisunman hinaspapas nuqanchis pacha yachachinakusunchis huch'uy wawanmanta llapanpaq kay yachaykunaqa richu wasantapis mink'arikusunchis pikunachus riki manchakushankurqa ama chaykuna kachunchu astawanpis astawanraq kay qhipa watakunapi oportunidades nisqakunapis kaykushan sichus kay qhichwa simita aymara mayqin simitaña rimanqaku hinapis imaraykuchus kay pedisunchispaq kashan 48 rimaykuna hinaqa chay ukhupi rimaykunawan riki chaninraq ima llank'aykunapis waq suyukunaman purinakunapaqpis ima imanakuna karishan hinaqa chayta qhawarikuspa kallpachakuchunku nispa mink'arikusunman llipin chay wayna sipaskunata hinallataq kay redes sociales nisqakunapipis waykuykusun rimayninchiswan kawsayninchiswan astawan riki kay nuqanchispaq kaqninchiskunata riqsichispa riki sichus mana nuqanchis rimasunchu nuqanchis pakakusun nuqanchis manchakusun hinaqa chinkapusunmi hinaqa mana chay rimayllachu chinkanqa aswantaqa riki chinkallanqataq kawsayninchis mikhuyninchiskuna imayna hampinakunanchiskuna tukuy ima chinkapunqa riki hinaqa chayrayku nuqanchis mink'arikusunchis rimaykushallasunpuni kaykunata yachaqaykusunchis astawan kallpachasqa karinanchispaq hinaspapis nuqayku sapanka llaqtanchiskunapi ayllunchiskunapi astawan kallpachaykushanchis kay runasiminchis qhichwa simikunata riki ima astawan qhichwa simita kallpachayta munaspaqa tariwankisman hinantin kay redes sociales nisqakunapi Facebook chaypi kashan Nelly Wayta, Instagram chaypipis ajinata, TikTok chaypi wakin takichakuna imaynatas qhichwapi qillqakuna chaykunata willarispa maymaypi noticias nisqakunata willarikuspa chaypi kashan Nelicha Wayta ajinata chaypi maskhayawankisman ima llamantapis rimaykunanchispaq o chaykuna karinman riki hinaspapis riki kashanmi kay imataña piña munankuman hinapis chaypaq nuqayku kashallaykumantaq. Cosa nuqaytapas tariruwankichisman Facebook chaypi qataycha anqalli nispa nishan chaymantapas qataycha anqalli nishantaq Instagrampipas TikTokpipas qataycha anqalli nispa maskariyankichistaq napipas Twitterpipas qataycha nispa maskariyankichis LinkedInpipas Abel Anqalli Puma anchayta maskariwankichis chayqa chaykunapi tariwanki chaypi niliq nisqan hina imaynachu yuyaykusqayku aswanta nuqaqa yuyaykusqanchista kawsayninchikkunata mast'arini imaynan sapanka ayllukunapi yachaynin tusuynin takiynin chaykunamanta TikTokpipas wakin kutipiqa p'itakachani yanqallapas salqa taruka hina ichaqa chaykunapin kashan llank'ayniyku ruwayniyku puriyniyku ichaqa riki wayna sipasta kallpacharispapuni hinallataq kuraq tayta mamakunatapas wayra wasinta imaymanata mink'arispa mana paykunapas wawankuta kikinta nishanankupaq amaña amaña qhichwataqa rimaychu nispachu aswanpas riki paykunata matipariku yuyayninta aswanta wawankuta kallpacharinankupaq chaykunata ruwayshayku chayqa cine kuskamanta cinemanpas haykuyshayku ichaqa sasachakuypi kay p'unchaykunas kashan cinepas ichaqa yaqachariki kay p'unchaykunamanta qhipakunamanqa munanqakuña manaña chaypas munasun llapanchis chayqa atisun chayqa chaykunatapas tanqarillasunpuni chariki. Ari chay cinemanta rimarispapis riki mink'arikusuwan maypachachus kay qhipa p'unchawkunapi huk ley nisqata urqhuriyta munashanku nuqayku llank'ayashallaykutaq kay cine regiones chaykunapi runasimipi cine nisqa ruwaykunata hinaqa chaypin kunan mut'uyta hina munashawanku riki llank'ayniykuta chayta riki mink'arikuswan imaraykuchus riki mana chayqa kanmanchu karichun castellano simipi respeto al cine chay chayta waqharikusunman imaraykuchus nuqayku llank'ayallaykutaq kay producción, actuación chaykunapi ichaqa riki chaykuna kashan qhichwa siminchispi. Chayta riki kay ley tutela nisqakuchu anchayta tutela chayta urqhuyta munayushanku mana chayqa allin kanmanchu llakisqa hina phiñasqa hina kashayku phiñasqa llakisqa ichaqa tatanqa chaypas chaypas tatanqa chayta mañarkiyku chayllata nispa huk p'unchawkamaña maypipas tupayushasun tinkuyushasun tupananchiskama Kayat nuqanpas tupakusuña tinkusuña. Qhashwanapaq, tusunapaq, rimanapaq, más que aqhachapaqmi kachun chaypis. Tupaksunña.